Бүгүн бизоннар сарсыарда астара тардылынна, түүннэри айаннаан кэлиэхтээх устар бөлөҕө кэтэһэн хойутаата. Тимир көлө тыаһын истээт, ас кэлэн иһэрин сэрэйэн, дьэ ыксааһын буолла. Аска бастакы үөр сырсар, бастаан утаа былдьаһа тараһа уотурба сииллэр, салгыы аны нуорманнан от бэриллэр. Василий Павлов манна үһүс сылын үлэлиир, кыыл былдьаспатын курдук от арыттаах быраҕыллар. Бизонарийга ааспыт сылга 15 төрүөх кэлэн, үөрүү улахан. Төрүөхтэрэ быйыл оруһулаан да буоллар 15 төрөөбүтэ. Хойуп баҕайы. Август ситтэ. Туруктара үчүгэй, кыһына үчүгэс буолан хата биэрдэ. Республикаҕа бу кыыллар Канадаттан международнай бырайыак чэрчитинэн кэлэн тураллар. Кэлбит 90 бизон тэнийэн бүгүн 147-ҕэ тэҥнэстэ. Онтон Тыымпынайга 110 баар. Кинилэргэ баара-суоҕа 180 гектар сир тыырыллан турар. Алаата биир төбө төгүрүк сылаһыырыгар икки гааны кыайбат сир тиксэр. Бу күрүөнү буоллаҕына сайыҥҥы өттүгэр уже хаһан бүтэрээс тахтар дии. Онон була кыһыҥҥы өттүгэр хаһыылара суох буолан туоҕу бу күөх оту бэлэмнэтэммит онон аһатар билигин. Сир-уот боппуруоһа саҥа үөскүүр кыһалҕа буотах өссө былырыыҥҥыттан туруорсуллар да кыайтарбат. Кыараҕас сиргэ туруу кыыллар сүүллэригэр охсубут. Дьиҥэр, айылҕаннан саас төрөөн сайын күөххэ сылдьыахтаах ньирэйдэр алтынньыга биирдэ күн сирин көрбүттэр. Сыл аайы тоҕустуу километр тутуохпутун наада. Билигин ити министерствоны кытта правительство үлэлиирбитигэр, конечно, ыарахан буолу гынан баран, ити проекпытын көмүскүүрбүтүгэр биһи этиини уже киллэрэн эрэбит. Бизон муҥутуурунан улаатар ыйааһына биир тонна, аһа 90% үүнээйи. Ол эбэтэр күҥҥэ биэһин киилэ күөх маасса. Үһүс сылыттан төрүөх биэрэр, олорор кэмэ 20-25 сыл. Кырыга киирдэҕинэ чааска биэһин километр түргэннээх. Россия үрдүнэн соҕотох Саха сиригэр баар. Муоһа билиҥҥи бизону кытта холоотоххо төһөм улахан. 42 тыһыынча саастаах барыллаан көрүүнэн 3-4 тонна ыйааһыннаах Абый улууһугар көстүбүт бизон төбөтө музей биир бастыҥ экспоната. Мамонт үйэтин кыыллара 5 тыһыынча сылын өттүгэр имири эстибиттэрэ биллэр. Сибииргэ 700-800 тыһыынча сылын өттүгэр Азия соҕуруу өттүн дьигиттэн тарҕаммыттар. Онтон муус үйэтэ саҕаламмытыттан бу Сибииргэ кинилэр Сибииргэ маны тундра степи диэн киэҥник тарҕанар. Онно хаамай элбэх улахан кыыл буолар. Һылгыны кытта бииргэ. Онон бизоннар дьиҥ-чахчы историческай дойдуларыгар эргиллэн кэлэн ууһууллара тэнийэллэрэ манна төһө баҕар кыаллар. Аска анатын күрүөҕэ турааччылар уочараттара. Тыраахтырдарын көрөөт, бизоннар эмиэ кыралыын-улаханныын туман быыһынан сүүрэллэр. Бу кэмҥэ 52 кыраадыс тымныыга сарсыардааҥҥы күн сардаҥалара чаҕылыччы тыган, улахан тымныыны да умуннарда. Бу манна үлэлиир специалистар этэллэринэн, бизоннар бэйэлэрин олус өйдөөх кыыл быһыытынан көрдөрбүттэр. Холобур, манна кинилэр территорияларыгар атын тыын, атын сыт киирэрин тутатына билэллэр. Онон ити ыраах куоталлар. Владимир Алексеевич сылтан сыл кыылларга условия мөлтөөбүтүн илэ хараҕынан көрө сылдьар. Кыһынын бэлэ мас, онтон сайынын условия быстар мөлтөх. Күөх чэлгиэн өнүйбэт гына баараҕай кыыл ноһуомунан бүрүллүбүт. Дулҕа буоллаҕа барыта. Ол быыгартан түһэр уонна оту хаас уу бөҕөтө буолааччы бу манна. Онно тура условиялар суох буолар. Маһы оту дьакайыталлар эбит. Талаҕы. Оһуоба. Күҥҥэ 20 киилэ от, икки аҥаар киилэ уотурба, туругу бөҕөргөтөр битэмиин, ороскуот бүтүн үс мөлүйүөнүнэн быһыллар. Тэҥнэбилгэ ылар буоллахха, холобур, Канадаҕа иитиллэр бизон айылҕа аһынан сылдьар. Биир кыылга бүтүн 20 га сир тиксэр. Международный проегы манна аҕалбыппыт, тэрийдибит. Ону дальше хайыннарарбытыгар ол аҕыйах 80 миллион харчыны быһаарыахпытын наада булгуччу. Учуонайдар этэллэринэн маннык ыарахан условияҕа бизоннар кыыл быһыытынан мөлтүүр-ахсыыр аакка бараллар. Сүрүн куттал кыыл кырыктыйыыта. Агрессия туохтыыр буоллаҕына тыһылар төрөөбөт буолан хаалаллар. Тохтууллар. У них течкалар эгин суох буолан хаалар. Онтон итинник скученностан игин ыарыытылган син эпизоотия диэн аха туох буолара буолар дөссө биллибэт ону олоххо диэххэ наада. Көччүйэр мэччийэр сир кэҥиирэ элбэҕи быһаарар, аҥардас аһа. Аны туран инникитин бу кыыл экономическай суолтата улахан. Сылгыга тэҥнээх этэ, бастыҥынан аатырар тириитэ. Бу барыта балаҕаҥҥа тиһиллэр. Күрүө кэҥииригэр биһи улахан интэриэстээхпит. Хаамай тугу онно хатар. Тоҕо диэтэххинэ уже биһи бу бизонаара сэттэ сыл үлэлээн бу кыыллар биһиги үөскүүр, тэнийэр кыахтаахтарын биллэрдилэр. Онон бырайыакка ылсарын ылсан, уонунан сылларга үтүмэн үбү кутан баран, өйөбүл боппуруоһугар аккаас хас эмэ сыллааҕы үлэ көрдөрүүтүн таҥнары тардар кутталлаах. Кыһалҕаны аахсыбатахха, 2020 сылга диэри бу бүгүн Саха сиригэр иитиллэ турар бизон кыыллар ахсааннара үс сүүһү куоһарыахтаах. Оччотугар бу кыыллар аа-дьуо бу хаалла турар сирдэриттэн айылҕаҕа көҥүл тахсыахтаахтар. Инньэ гынан бырайыак силигин ситиэхтээх былаан туолуохтаах диэн. Руслана Максимова, Денис Попов, Горнай улууһа, Тыымпынай, Вести.